Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alal ulama'a surujad dunya wa masabihal akhirah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له عالم الغيب والشهادة. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صاحب الشفاعة. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد صاحب المعجزة والكرامة وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم القيامة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif, yang mulia para alim ulama, guru-guru kita sabarataan yang berhadir, teriring doa mudah-mudahan para habaib, syaraif dan ulama-ulama kita panjang umur, sehat walafiat, dimudahkan segala urusan beliau dan dikabulkan segala hajat beliau. Amin ya rabbal alamin. Yang ulun hormati tokoh-tokoh semuanya yang berhadir, terlebih khusus ulun ingin menyapa yang pertama KKSD, Kerukunan Keluarga Sungai Durian. Ini diketuai oleh Bapak Fahmi Muzakir S.Ag., Sekcam Kota Samarinda. Bapak Fahmi Muzakir merupakan salah satu paman ulun dari bini ulun. Jadi bini ulun urang Amuntai, tapi keluarganya banyak di Sungai Durian. Dan semalam sudah bacuur, Pak Fahmi Muzakir sudah datang ke hotel, bahwa beliau mengatakan, "Ini wilayahku," kata beliau. Cucuk ai jar ulun wilayah pian jadi sekcam pang urangnya. Nah, alhamdulillah, artinya ada haja takapit kula nang badahi di Kaltim nah. Nah, ini nang pertama ulun sapa KKSD, Kerukunan Keluarga Sungai Durian. Yang kedua, ulun ingin menyapa KKT, Kerukunan Keluarga Tabalong. Ini diketuai oleh Bapak Doktorandus Haji Asmuni Ali. Kemudian yang ketiga, ulun ingin menyapa KBBKT, Kerukunan Bubuhan Banjar Kalimantan Timur. Ini diketuai oleh Haji Ismunandar dan sekretarisnya termasuk urang Badahi jua, yakni Sekjen DPRD Kalimantan Timur. Masya Allah lah, luar biasa. Jadi banyak kula-kula kita barataan di parantauan sini nang luar biasa, alhamdulillah jadi urang barataan. Alhamdulillah. Kamu kada jadi urang jadi napa? Nah, ini adapun bagi kelompok-kelompok, persatuan-persatuan yang ulun belum tahu, segera laporkan kepada ulun, hubungi di 0823 5725 0626. Itu nomor telepon sekaligus WA ulun pribadi. Hubungi aja, "Guru, kami belum disambat." Insya Allah. Insya Allah kita sapa kaina di kesempatan kemudian, entah malam ini atau pagi esok ataupun malam Selasa yang akan datang. Insya Allah akan kita sapa. Jadi yang sementara laporan dari ulun yang artinya harus disapa ada tiga tadi. Ada tiga tadi. Adalah di sini takapit nih. Alhamdulillah ada lah nih beliau Sungai Durian. Apa ada lagi Sungai Durian? Kerukunan-kerukunannya toh. Jadi rupa-rupanya Sungai Durian ini mendominasi Kalimantan Timur rupanya lah dari daerah Tabalong nih. Jirak kalah, Jirak kalah. Mina Sungai Durian nang terkenal. Inggih, alhamdulillah. Hadirin sekalian yang ulun hormati, yang ulun banggakan, mudah-mudahan kita barataan selalu dalam limpahan rahmatnya Allah. Hari ini kita bersyukur acara kita sudah penuh dengan keberkahan. Kita datang ke sini bersilaturahim, ini sudah satu berkah yang luar biasa. Silaturahim antar kita barataan, ulun maminandui pian, pian maminandui ulun. Alhamdulillah batamuan. Tidak pernah terpikir di pikiran ulun bahwa ulun pacang tatamu bubuhan Kalua nang ada di Kalimantan Timur. Tapi dengan skenario dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah mengaturkan sedemikian rupa, akhirnya kita banyak bapinanduan, banyak bapapatuhan. Alhamdulillah, silaturahim terjalin, maka dengan silaturahim umur akan dipanjangkan Allah, rezeki pacang ditambah Allah. Kemudian pada kesempatan hari ini, kita tadi sudah mendapatkan barokah acara kita dari pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran. Juga tadi telah dibacakan riwayat hidup baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari riwayat Maulid As-Simtud Durar yang dikarang oleh Sayyidi Al-Wasil Al-Musil At-Taqi Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Sudah barokah acara kita. Macam-macam sudah barokah. Qurannya sudah, kisah nabinya sudah, silaturahimnya sudah kita gawi. Tambah lagi jar tuan rumah. Mohon guru maambil berkat dibacakan manakibnya Syekh Abdul Qadir Jailani. Nah, maka di sini kita akan menguraikan sedikit daripada manakibnya beliau. Mudah-mudahan berkat ini barataan hajat kita kabul semuanya. Hadirin sekalian, Syekh Abdul Qadir Jailani dilahirkan di kampung Jailan. Kampung Jailan adalah sebuah kampung yang terletak di luar daripada kota Tobaristan. Tobaristan itu andakannya di dalam kitab kada dijelasakan. Nah, jadi kita pernah sempat bingung Tobaristan itu di mana. Karena kita ini tidak memiliki wawasan yang cukup luas masalah keduniaan, maka kita perlu bantuan kepada orang yang paling alim zaman sekarang. Allamatud dunya. Allamahnya di dunia sekarang, yaitu Al-Syekh, Al-Ustadz, Al-Alim, Google. Ustadz Google, Syekh Google. Ini makhluk nang paling alim, pian. Takuni apa aja tahu tarus. Takuni jalan ka Lojanan, padahakannya. Takuni ka wadah Haji Boy, tahu kah? Tahu. Tahu. Nah, tulis saja alamat lengkapnya nah, kayak ini, kayak ini. Jalan Cipto Mangunkusumo, Gang Husaini, RT 6, di kediaman Haji Boy. Itu tulisannya tuh. Dikira hafal kah tuh, jungkung tulisannya di muka, tahu kah? Tulis saja di Google kayak itu, tet, ya. Ada belok kanan, janya, misalnya kan, padahkannya 100 meter lagi belok kanan, padahkannya, saking alimnya inya tuh. Nah, tahu banar inya. Jadi kita perlu bantuan Google. Tobaristan itu di mana? Lalu Google menjelaskan Tobaristan itu adalah terletak di sebelah selatan Laut Kaspia. Jadi sekarang masuk di dalam negara Iran. Jadi kota apa, desa Jailan, tempat kelahiran Syekh Abdul Qadir Jailani itu andakannya di negara Iran. Ujar Google. Tobaristan ja dalam kitab tulisannya, kita kada tahu pada di negara Iran. Beliau lahir pada tanggal 1 Ramadan 470 Hijriah. 470 Hijriah. Jadi abad keempat, abad keempat Hijriah. Ketika beliau dilahirkan, Allah memberikan keganjilan lawan sidin. Apa keganjilannya? Beliau ikut berpuasa seperti mana urang-urang berpuasa. Jadi urang-urang normal berpuasa mulai daripada terbit fajar sodik sampai kepada adzan maghrib, Syekh Abdul Qadir Jailani pun umpat puasa. Mulai dilahirkan sampai lumus bulan puasa, puasa tarus hari-hari, da suah langkong. Ngerti lah langkong? Langkong maksudnya tuh kada suah taliung. Langkong ngarannya. Nah, kada suah langkong. Mulai 1 Ramadan sampai habis Ramadan kada suah tertinggal sidin puasa. Maka bayi nih urangnya, bayi. Jadi bila umanya maunjuki susu, mangantim. Kada mau, ngarti lah mangantim? Nah, mangantim tuh kaya ini nah. Nah, tuh mangantim nang kaya pian imbah bagincu ta. Ja kaya itu. Mangantim ngarannya. Amun bahasa lain mangantim tuh mangimut gitu. Campur. Lain nih, lain. Ngantim mun mangimut lain. Mangimut tuh kaya ini nah, mangimut ngarannya. Mau mangantim ya mahirip ai kok kurang labih ya. Ada dangsanakan jua ngintu. Nah, mangantim ka muntung. Jadi jar umanya, kaya apa anakku ngini kan? Kena bila pas adzan maghrib mau manyusu. Bila kada waktunya berbuka, kada mau manyusu. Itu kaganjilan yang Allah berikan kepada beliau. Bayi kawa umpat puasa. Nang tuha kada kawa puasa, bungul pada bayi ngarannya. Bungul pada bayi. Lapah pada bayi ngarannya, ganalnya pagalangan, ganal pada kayu bangkih. Kada kawa puasa, ngapa kisah. Nah. Itu makanya kalah lawan Syekh Abdul Qadir Jailani. Ini kaganjilan nang Allah beriakan lawan sidin. Memang banyak di antara wali-wali itu mulai lagi halus Tuhan beriakan kaganjilan. Belain lawan orang biasa. Nah, macam Abah Guru Sakumpul dilahirakan kada manangis. Awak biru. Guru Sakumpul nih lahir. Lahir ke dunia manangis kada, awak biru. Jadi sampai paninian nih sampai taucap, jangan-jangan cucuku nih mati. Mambiru awak. Hana yo kada gagampangan Guru Sakumpul bahari, ganjil. Diambililah Tuan Guru Haji Abdurrahman. Tuan Guru Haji Adu, orang manyambat di Tunggul Ireng seberang Martapura. Diambili guru, tulungiakan, dilihatiakan nam. Tuh, cucu napa kaya itu lahir, mambiru awaknya. Dilihati sidin, baca-bacai sidin, rupanya mau manangis. Weh, mulai basuara. Baangsur-angsur awak sidin mulai mahabang, mahabang, mahabang. Normal kaya bayi biasa. Ini kan kaganjilan. Imbah tuntung, kaya itu, manyusu pulang kada mau. Guru Sakumpul nih. Sakali dijuluri oleh Tuan Guru Ilat, mau manyusu. Lawan susu mama kada mau manyusu, lawan ilat Tuan Guru mau manyusu. Itu kaganjilan ngarannya. Ada kita surungi Tuan Guru Ilat, amuk. Lain nang manyurungi. Nah, ini kaganjilan Allah berikan lawan wali-wali. Nah, macam Imam Syafi'i, Allah berikan kaganjilan di dalam parut kada kaluar-kaluar selama 4 tahun. Batianan mamanya Imam Syafi'i 4 tahun. 4 tahun batianan. Ada lagi nang talawas, bukan talawas, tadikit waktunya, Imam Malik. Imam Malik tuh disebut dalam Syarah Ainiyah 3 tahun. Dalam parut mamanya 3 tahun. Oleh Imam Syafi'i 4 tahun. Makanya Imam Syafi'i kawa maulah fatwa. Batianan tuh jar sidin paling satumat 6 bulan. Yang sedang 9 bulan, paling lawas 4 tahun. Kawa sidin maulah anu teori kaya itu karena sidin prakteknya badahulu. Sidin nang uji cubanya 4 tahun dalam parut. Kawa sidin nulis dalam kitab. Jaka sidin kada mengalami kaya itu, kada kawa sidin nulis. Itulah hikmahnya Allah Ta'ala maulahakan sidin ditianakan 4 tahun. Sehingga sidin kawa mampatwakan dalam fatwa-fatwa madhab Syafi'i. Imam Syafi'i itu belum lahir sudah dipadahi Rasulullah. Inna Quraisyan, kata Nabi, yamla'u tibaqal ardi ilman. Kaina ada orang Quraisy yang ilmunya hibak di seluruh alam, ilmu inya aja. Nah, itu nang disebut Quraisy, nang dimaksud Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Itu luar biasanya lah, keganjilan Allah berikan lawan bubuhan sidin. Nah, kita ni ganjil jua bahari. Kita ni ganjil jua. Iyalah, napa ganjilnya? Tahu am tahu. Mun ulun bahari ada kaganjilan jar, lahir bahu ni timpang sabalah. Ada kaganjilan. Ganjilnya tuh kukurangan ngintu ngarannya. Kada ganjil nang bujur kaya wali kada. Ni bahu timpang sabalah. Ujar urang ahli mamadahi, bila bahu timpang sabalah rahatan kaluar dalam parut, itu ciri jadi paurutan. Bujuran toh. Dan memang nini ulun paurutan. Bidan baranak lagi. Paninian ulun dari jalur abah. Sekarang acil nang manarusakan jadi paurutan. Mungkin-mungkin tuha-tuha kaina ulun pun jadi paurutan. Jadi kena bila bulik bacaramah baurutan. Bila bulik bacaramah baurutan. Kenapa? Mun Tuhan maandaki, napa lagi tarima. Apa tahu. Orang paurutan tu ada di sekolahnya gitu. Itu nang melajari langsung alam gaib melajari gitu. Dia mun kana jamaknya hudah kena, nah, saya jadi paurutan tuh. Heh, ada gagampangan batulisan di muka rumah tukang pijat tradisional. Camuh halaman ditulisi kayak itu. Oh, jar urang di rumah guru, jar urang. Oh, iya aja, iya sidin jua jar. Nang artinya nang bacaramah sidin, nang tukang urut sidin jua. Nah, iya selesai ya. Ada idza kanal awaqu rinqutan au sinqalan au kasamutan au saqitan au qaturan fa ubatuhu bil urut. Itu lengkap i'rabnya Ustaz lah. Lengkap itu. Idza mahajatkan dua fi'il. Kana itu ada isim kana, ada khobar kana. Al-awaqu isim kana, rinqutan khobar kana. Au atop, sinqalan, qaturan, kasamutan, saqitan. Fa ubatuhu, maka fa-nya jumlah. Jumlah untuk menjadi jawab fi'il nang pertama. Wa fa ubatuhu, bermula obatnya bil urut. Bermula obatnya mubtada bil urut, khobar mubtada jumlah jar majrur. Oh iyo, kisahnya harat tahu pada. Walloh jua. Nah. Syukur banar, sanang banar hati hari ini. Handak dianggungnya tadi aku ke sini. Sasakali guru jadi usung jar. Uma aja kok, jaka mausung tu badua tadi mapas. Mun saikung ha, apa kulir kok. Habis tasimpurut nah ada pian. Imbong hati rami jua lah takumpulan nang di parantauan di rami. Rami jua, alhamdulillah, alhamdulillah. Dah kembali ke manakib. Jadi Syekh Abdul Qadir Jailani beisi kelainan, beisi keganjilan nang macam itu tadi, umpat berpuasa di bulan Ramadan. Syekh Abdul Qadir Jailani dididik oleh ibunda beliau khususan, khususan mamanya nang mendidik, sampai beliau kemudian melanjutkan pendidikan kepada ulama-ulama yang lain. Sebelum belajar kepada ulama yang lain, mamanya nang mendidik badahulu. Makanya dikatakan al-um madrasatul ula. Mama itu adalah sakulahan nang pertama gasan anak. Biasanya anak tuh kada jauh pada umanya. Bila umanya pamamaian, anak panyarikan. Bila umanya muntungan, anak cariwitan. Napa-napa kah pokoknya ada hihiripannya wan umanya. Tangkurannya kada jauh. Kukurang tambah aja wan umanya. Karena umanya ni jadi sekolahan pertama. Jadi sekolahan pertama. Nah, makanya hati-hatilah kata Rasulullah, mun handak malabuh banih, pilih-pilih di mana pahumaannya nang bagus. Di situ malabuh, jangan asa maka malabuh. Bareng guru aja, nang penting talabuhnya mau wah. Nang penting talabuh ya jadinya bebarang jua ta. Nah, ini nang ngalih jadinya tuh. Makanya mencari bini tuh sudah dijelaskan Nabi, fadhfar bidzatid din taribat yadak. Pilihlah nang karena agama, pasti kamu untung. Milih bini, milih pasangan nang karena agama, bukan karena dunia. Dunia bisa hilang. Milih bini karena bungas bisa lingo. Ngerti lah lingo? Bosan, jenuh, lingo. Mun gangan sop, tiap gangan sop hari-hari dimakan, lingo kada? Handak aja mararasai opor pulang. Kan kayak itu. Bisa lingo karena kabungasan, tahulah. Nah, makanya jangan cari karena kabungasan tuh, jangan. Bungas memang perlu, tapi kada jadi tujuan utama. Kayak itu nah. Bungas tuh kita melihat bini kita bungas, ada lagi nang bungas pada inya. Tatamu nang bungas, ada lagi nang bungas pada inya. Sampai hari kiamat kayak itu terus bertumpuk-tumpuk. Wa fauqa kulli dzi ilmin alim tadi. Di atas orang alim ada lagi nang alim, di atas nang bungas ada lagi nang bungas. Kayak itu pang beumuran. Apalagi mata rancak balilihat nih, rambang mataan. Ngerti lah rambang mataan? Rambang mataan tuh bahasa kita, mata nih bingung memilih. Ah, liur baungan kok kurang tambah jua. Liur baungan, liur lundu tuh ya jua. Lundu, lundu tuh bangat lagi baliuran tarus. Itu lundu gitu. Bahari di sungai di Kalua tuh banyak lundu, wahini tapi ada lagi. Napa? Sungai diputas buhannya, Bang. Lalu kada tapi ada lundu. Bahari mun bahira di batang tuh banyak lundu menyambur nah. Pokoknya bila mau, minta maaf lah, bila mau takaluar nang itu lundu badahulu mahantam. Lundu tuh kaya sanggaringan iwaknya, nang bapanteng, bapanteng. Maka babunyi nang ciririt ja babunyi, ciririt ja bunyinya. Bunyinya lundu tuh, bah nomor satu makan tahi ngintu. Iwak lundu. Hei, kenapa iwaknya sini orang nyambat? Iwak lancang. Iwak lancang. Lucu jua bahasa Kaltim nih leh. Ulun nang lucu bahasa Kaltim tuh ya nang cakuduk tuh nah. Lucu banar. Jar ulun di Kalua nih ngarannya cakuduk, ujar orang Banjar galambia. Sakali ke Kalimantan Timur palir kambing. Kayapa kisah? Bapala banar jar ulun buhan Kaltim nih mangarani. Jauhnya taka palir kambing kaya apa? Wadah kami ngarannya cakuduk nang babungkal-bungkal ngintu. Palir kambing guru ai jar. Wah, jar ulun bungasnya ngarannya atau apa. Ya itulah sudahnya, alhamdulillah, artinya banyak bajalan, banyak katahuan bahasa urang. Banyak kada bajalan tetapi tahu bahasa urang. Bahasa nang kita kan di kampung tuyuk, bahasa Indonesianya anjing, bahasa sapalih daerah tu duyu, ada jua hadupan. Nah, nang mana nang taka dalam pada Kandangan kutang bahasanya. Sambil nyupir motor kol sidin, nah, bawa panumpang Amuntai wan Kalua, panumpangnya badua. Pas kuyuk lalu di hadapan. Nang teh jar, kutang ganalnya lalu jar. Hah, uma nang di balakang, uma alipir jar urang Kalua, lanjinya alikau. Jaka tahu kada aku babuat, kada rigi aku babuat ka motor mau sini jar urang Kalua nyambungi. Sengaja urang Amuntai nyambung, dasar banagan kam jar. Lanji banar supir nih jar. Aku jaka tahu pada lanji kada pagelo babuat sini jar. Padahal kutang tu bujur ai ampun sidin. Kuyuk bahasa Kalua, bahasa Indonesianya anjing. Lain daerah, lain pakaiannya, lain lubuk, lain ikannya. Kaya itu tuh, lain daerah, lain bahasanya. An muro dare. Ya, kada apa-apa. Bila hujan, paling hujan banyu. Ya Allah, ya Rabbana. Allahumma salli ala Muhammad. Mana kisahnya tadi? Aha. Iwak, kisah iwak lundu tadi itu nah, kisah iwak lundu. Bahari ada kisah pian. Bahari. Kai ini imbah mati bini. Minta maaf kai lah. Kai imbah mati bini. Anu minta rela banar ulun. Aduh, santai aja kai, kada apa-apa. Ngarannya imbah mati bini pian. Lalu bahari itu kan turun kisahnya ke batang banyu nih. Bahira bakamih ke batang banyu. Kanapa kah rahatan banyu baeh. Jadi anu apa, jamban tuh caram. Ngerti lah caram? Anu karam kaya itu nah. Kajajakannya. Jadi kai ini bila batakai tacalap nang tikar permadani itu ka anu situ. Ngarannya iwak lundu banyak dipatuki lundu kaya itu nah. Satumat kai kaluar pada jamban. Asa nyaman ja kai babuat pulang. Asa galianan kaluar pulang. Kisah aja pang tu. Kada taingat lundu tadi lalu ai layau ka situ. Maka kai apalah contohnya, la ilaha illallah. Minta rela kai ai ulun. La ilaha illallah. Udah, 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 kembali ke manakib tu layau tak. Dengan pendidikan itu luar biasa. Akhirnya beliau jadi anak yang disiplin beliau untuk menuntut ilmu. Menuntut ilmu. Wa min masyayikhihi, sebagian daripada guru-gurunya beliau, Syekh Hamad Ad-Dabbas. Syekh Hamad Ad-Dabbas. Ini di antara paguruannya Syekh Abdul Qadir Jailani. Nah, di kemudian hari menurut cerita sebagian, Syekh Hamad Ad-Dabbas ini orang wali besar, tapi makomnya Syekh Abdul Qadir Jailani melebihi paguruannya. Bolehlah anak murid makom melebihi paguruan di hadapan Allah? Boleh. Tapi kalau di bidang inya zahir di hadapan gurunya, inya tetap merendahkan diri. Sekalipun pangkatnya di hadapan Allah, inya nomor satu, gurunya taka bawah, ini di hadapan Allah. Tapi kalau di hadapan manusia, inya tetap murid gurunya. Tetap inya berkewajiban menghormati, memuliakan gurunya. Datang di mana inya jadi ulama besar kalau kada gurunya nang menggembleng bahari? Masalah pangkat di hadapan Allah bisa lebih tinggi anak murid daripada gurunya. Bisa. Nah, seperti Syekh Abdul Qadir Jailani, beliau mendapatkan maqam Sultanul Aulia, sedangkan gurunya berada di bawah maqam beliau. Di bawah. Tapi beliau tetap beradab kepada gurunya. Syekh Abdul Qadir Jailani itu saking tingginya maqam beliau, beliau mengatakan, "Ana narullahil muqadah." Aku adalah apinya Allah nang sudah dinyalakan. Apinya Allah nang dinyalakan. Siapapun wali-wali di zamanku nang kada baadab lawan aku, kucabut kawaliannya. Itu Syekh Abdul Qadir Jailani, saking tingginya maqam kawalian sidin. Wani wali nang lain kada baadab lawan sidin, su'ul adab lawan sidin, ampihi sidin jadi wali. Ini nang bujur-bujur presiden wali itu. Ngarannya gin presiden, apa kebijakan inya pasti dituruti. Itu presiden. Hilang janya bensin, tatinggal Pertamax pang lawan Pertalite lagi. Gawian presiden tak. Rombak janya kabinet, dirumbak pulang menteri. Inya presiden, tasarah inya ai. Adalah nang wani mahualani, kada kawa. Presiden pang. Nah, sama beliau Syekh Abdul Qadir Jailani, karena presidennya para wali, presidennya para aulia, beliau keputusannya pasti ada di tangan beliau. Apapun keputusan beliau diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian Syekh Abdul Qadir Jailani, beliau memiliki tabiat, memiliki kebiasaan dawamul wudu. Selalu istiqomah dalam keadaan berwudu. Bahkan Syekh Abdul Qadir Jailani waktu awal-awal datang ke kota Baghdad, beliau diuji oleh Allah samalaman mimpi basah 40 kali. Tidak ada akalnya kita nang ini. 40 kali pian tamimpi samalaman. Guring tamimpi mandi, bangun tuh mandi. Guring lagi tamimpi mandi pulang. Guring lagi tamimpi mandi pulang. Guring lagi tamimpi mandi pulang sampai 40 samalaman. Mandi tarus tuh. Mun kita kada harapan ngintu, tanda gin ja sampai ke kaina. Itu kita. Tapi Syekh Abdul Qadir Jailani punya prinsip, kada boleh aku ni dalam keadaan berhadas. Aku harus suci. Nah, termasuk beliau kada batal wudu dikatakan khodamnya. Aku melihat Syekh Abdul Qadir Jailani salat subuh memakai wudu salat isya. 40 tahun dia. Kada percaya guru ai aku. Kada percaya kada usah. Ini urusan wali, lain urusan orang lali. Kita ini kan lali banyak. Makanya apa aja samalaman kada bakantut, kada bahira, jangan dipikirakan. Apa mikirakan ngintu? Nang jelas sidin 40 tahun kada batal wudu ari malam. Sumbahyang subuh pakai wudu sumbahyang isya. Tuh orang wali itu banyak keganjilan. Ya, di dalam manakibnya Al-Imam Al-Muqaddamus Tsani Al-Habib Abdurrahman bin Muhammad Maulad Dawilah As-Segaf. Habib Abdurrahman Segaf itu beliau diceritakan dalam manakibnya 30 tahun kada pernah guring. Masuk akal lah di otak kita? Kada masuk akal. Samalaman aja kada guring, mata mencalong. Ngerti lah mencalong? Anu, bengkur. Mata ni pina kada nyaman tuh pang, mencalong mata. Han, ada gegempangan tuh, samalaman aja. Ni 30 tahun kada suah guring. Kaya apa leh? Tapi normal beliau. Kenapa menyebabkan sidin kada suah guring? Koleh ka kanan talihat surga. Raminya tuh maulah kada guring. Koleh ka kiri talihat naraka. Sadihnya tuh nang maulah kada kawa guring. Koleh kanan surga, koleh ka kiwa naraka. Koleh ka muka tatap kalihatan higa mahiga. Koleh ka balakang kada kawa. Kiri kanan kalihatan, surga naraka kalihatan. Napa ada? Kan 30 tahun sidin kada kawa guring. Imbahnya ditutup Allah Ta'ala panglihatan macam itu, hanyar sidin kawa guring. Ini orang wali pian. Orang wali memang kaya itu, memiliki keganjilan nang luar biasa. Nah, kembali manakib Syekh Abdul Qadir Jailani. Jadi sidin orang yang selalu dawamul wudu. Selalu dawam, istiqomah, kada babatalan wudu. Nah, kita turuti jua. Di manapun kita berada, belajarlah selalu dalam keadaan suci. Karena bila kita suci, Allah menjaga keselamatan kita. Allah pernah berfirman kepada Nabi Musa, "Ya Musa, idza asabatka musibatun wa anta min ghairi wudu'in, fala talumanna illa nafsak." Wahai Musa, Mun ikam kana musibah, sedangkan ikam kada baudu, maka jangan nyalahkan siapa-siapa kecuali diri ikam sorang disalahakan. Jadi mun parahatan di jalan atau apa dapat musibah, kita kada baudu, itu bukan salah orang lain. Salah kita jua, kanapa di perjalanan kada baudu? Kanapa handak guring kita kada baudu? Lalu misalnya guring disangat oleh halilipan. Tahulah halilipan? Nah, itu entah itu ya dah. Anu, lipan, lipan lah bahasa Indonesianya lipan. Disangat oleh lipan gara-gara guring kada baudu. Salah kita. Guring dibuati tadung. Ke dalam ka sarang tuh lain tadungnya gitu. Oh, halal, halal gitu. Ampun laki seorang jua kaya apa. Nah, makanya jar ulama kita bibinian guring nda boleh basalawar. Nda boleh. Bini nang belaki maksudnya lah, nang belaki. Tinggal membuka aja lagi kada lapah. Mun pian salawar dua tiga lapis ya minik sarang maculi ngintu. Nah, kaya itu tuh. Nah, layau pulang nih. Jauh pada layaunya. Pokoknya baudu, bawa baudu dulu, hanyar guring supaya mimpi kita tuh mimpi nang baik. Kawa tamimpi Rasulullah, kawa tamimpi ulama-ulama. Rancaklah kita tamimpi ulama. Karancakan mimpi sasah urang gila, sasah hantu mimpi. Kadada tamimpi tuan guru, napa kisahnya? Urang mimpi lah, mimpi para ulama, tamimpi batamuan Habib Omar, tamimpi batamuan Habib Salim Syatiri. Oh, bagus. Tamimpi Guru Sakumpul, bagus banar. Apalagi tamimpi Rasulullah. Biasanya orang handak badapat Nabi itu pemanasannya mimpi-mimpi ulama dulu. Ulama-ulama dulu nang timbul, ulama, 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 ujung-ujungnya kena Nabi kita Muhammad nang datang. Nah, itu tuh, laqad ja'akum rasulun, sungguh mendatangi akan kalian oleh seorang rasul. Tadahulu maf'ul, hanyar fa'il. Fa'ilnya bedudi, berarti bahasanya kita mahadang Nabi nang datang. Kita mahadang Nabi nang datang. Oh, hadangi ja Rasulullah datang. Asal di antaranya kita ni guring baudu. Baudu, handak guring tu baudu. Apalagi baca amalan, amalan handak guring tu dibaca supaya tamimpi Rasulullah. Ada amalan yang mudah kita diperintahkan oleh Sayyidi Al-Habib Salim bin Abdurrahman bin Syahab. Beliau memerintahkan kalau kamu nanti di majelis manapun kamu berikan oleh-oleh hadiah. Hadiahnya apa? Amalan supaya bisa mimpi melihat Nabi Muhammad. Amalannya singkat, nyaman. Itu diriwayatkan oleh Sayyidina Abul Mawahib. Abul Mawahib Muhammad Asy-Syadzili, bukan Abul Hasan Syadzili, tapi Abul Mawahib Muhammad Asy-Syadzili. Nah, beliau nang badapat Rasulullah, lalu Rasulullah mamadahakan bila maamalakan macam ini, kaina aku pacang datang di dalam mimpi. Apa amalannya? A'udzu billahi minasyaitonir rajim lima kali. Bismillahirrahmanirrahim lima kali. Nyaman lo diingat. A'udzubillah lima kali, bismillah lima kali. Lalu disambung dengan doa, Allahumma bihaqqi sayyidina Muhammad arini wajha sayyidina Muhammad halan wa ma'alan, satu kali. Nyaman kada? Nyaman, handap bacaannya. Satu, dua hafal, tiga nang kada hafal. Nangguh dah muha pada kada hafal nomor tiga. A'udzu billahi minasyaitonir rajim lima kali. Bismillahirrahmanirrahim lima kali. Lalu disambung Allahumma bihaqqi sayyidina Muhammad arini wajha sayyidina Muhammad halan wa ma'alan. Siapa nang membaca itu, kata Rasulullah, aku pacang datang dalam mimpinya suatu saat. Amalakan aja tiap handak guring. Nah, amalan ini sahih, bersambung dari ulun kepada Sayyidil Habib Salim bin Abdurrahman bin Syihab, terus beliau kepada Sayyid Muhammad Al-Maliki dan seterusnya kepada guru-guru, sampai kepada pengarang kitab Al-Imam Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani, dan terus bersambung sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, amalan nang ulun sebutkan itu tadi, dipersilahkan pian untuk maamalkannya. Silahkan diamalkan, diijazahkan berataan. Nah, tinggal maamalakan aja lagi. Mana nomor tiga tuh, cari seorang bacaannya tadi. Kena ada nang nyumpalang, tulisakan pang guru. Oh iya. Ada tahu guru uyuh tatap disurungi pulpin. Nah, kaya itu cuma alhamdulillah munnya kawa sabar he. Munnya kada kawa sabar ya itu. Maka saikung kada cukup rajin nyurung. Aku belum guru ai jar. Handak manyumpalang pulang. Ha, itu muru banar hari dah. Sedikit lagi nah. Ini kada lawas lagi nih. Karomat Syekh Abdul Qadir Jailani luar biasa banyaknya. Di antara karomat sidin, rahatan sidin baudu, tiba-tiba anu sidin diherai oleh burung, burung halus kaya burung suit kaya itu nah, mahirai sidin, prek dihirainya kan. Kana gamis sidin, ditingadah sidin burung tadi langsung mati pian. Langsung mati, trak gugur mati. Imbahnya mati kan burung tadi mungkin dikuburakan sidin. Tuntung langsung sidin sedekahkan baju itu ditapas sidin, karing baju tu disedekahkan sidin kepada fakir miskin. Niat sidin napa? Membayar kifarat membunuh burung tadi. Itu karomat sidin, burung rahatan mahirai sidin langsung mati pian. Nah, kada gegempangan. Bahari suah dilajari guru, anu jar ngaran ilmunya marah ilahi. Itu ngaran ilmunya haja pang, marah ilahi. Dilajari bahari. Ikam ja bila mengamalkan ini, cacak tu dilihati ja tegugur. Nah, maitihi ja tak cacak bejalan, mata nah cangangi ja kaitu. Plak ja gugur. Itu marah ilahi ngarannya. Tacangangi ngini musuh bisa bekukus mata. Nah, kada cangangi kaitu. Jarak jauh ja mainnya bekukus mata urang. Cacak gugur pian nah, kita cilingi kaitu ja blok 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 guguran. Itu ilmu marah ilahi, tapi sayang tulisannya hilang dah. Ada lagi hafal kada tulisannya hilang. Nah, itu pang sudah artinya kada dibariakan maamalakan ngintu. Habis ai kisah. Cah dustai pian guru ai, kada caya kada. Kaya muha kau ni mandustaan. Ha. Bisa banar lagi ya. Nah, itu karomat sidin Syekh Abdul Qadir Jailani luar biasa. Akhirnya beliau meninggal dunia pada tanggal 12 Rabiul Akhir tahun 561 Hijriah. Umur sidin 91 tahun. 91 tahun umur beliau, dikuburkan di kampung Babul Araj di kota Baghdad di negara Irak. Sampai sekarang makomnya banyak diziarahi dan diambil berkah oleh orang-orang di seluruh penjuru dunia. Hingga sini nah ulun sampaiakan, tempat lagi ari handak hujan. Mudah-mudahan berkat Syekh Abdul Qadir Jailani, Allah Ta'ala ampuni dosa-dosa kita, Allah Ta'ala ampuni dosa mama abah kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, kaum muslimin muslimat. Mudah-mudahan hajat kita kabul, hajat dunia, hajat akhirat, wabil khusus hajatnya tuan rumah. Mudah-mudahan kita barataan dicatat sebagai orang yang selamat dunia sampai akhirat. Begitu pula anak cucu kita diselamatkan Allah dunia sampai akhirat. Mudah-mudahan kita tidak meninggal dunia melainkan sudah bermimpi bertemu Nabi Muhammad. Tidak meninggal dunia melainkan sudah melihat wajah mulianya Nabi Muhammad. Tidak meninggal dunia melainkan kita sudah dijemput oleh Nabi Muhammad ketika sakaratil maut. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf, minta ridha, minta halal atas segala kekurangan dan kekeliruan serta kekhilafan. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.